18, vas cas, tsis li ntu xyoo 2020, es tab tom thauj nyuj pem ntoo nyob rau tom Naj Mooj no na. Tus no Teeb Yaj tus kub caws na. Tim tas los no peb tso tsis muaj khub nrau ces lawv caws ces thauj mus tod seb puas muaj khub nrau na. Tab tom nce hlo tsheb khawb khawb no ntag, ces seb puas laib nrau li cas mam li thaij nej saib na. Tab tom nce tsheb thauj mus rau Naj Mooj ntawd na peb na. Pam tau ces mus seb puas nti na. Lub no thauj Teeb Yaj tus na. Lub ntawm no tos thauj, lub ntawm no tos thauj Hawj Yaj tus na, Hawj Yaj tus dawb twg na. Tab tom nrog tas seb nrau na, Teeb Yaj tus no na. Ces seb puas muaj khub na, lawv kuj tias lawv thauj ib tug eb tom hauv xiab tuaj nrau ces seb thauj mus seb puas laib nrau na. Tag kis no nag hmo los nag ib hmos thiab, tag kis no ntuj kuj ntxoov kawg nkaus thiab. Thaj tus no Teeb Hawj Yaj tus na, thauj los Teeb Yaj tus pais tshuav Hawj Yaj tus na. Pom kais na, tus dawb twg uas nej khav kawg nkaus. Lam yom, tsis yeej los tsuav nrau ib pam thawj yus saib xwb kuv xav thiab. Nrau xwb xwb no, ci plas lab plooj no xwb. Lab plooj yeej mas yom, ntuj kauv tas sab nrho. Tab tom npaj na, tsheb no, thauj mus nrau lawv tus tauj nplaum tsib uas yeej tsis muaj twg yeej nyob nram tsib rau ntawd na. Seb puas nrau cas na, nkaus li na. Cia mus txog seb puas nrau cas peb mam thaij nej saib zoo na. Hawj Yaj tus na, tus dawb twg uas peb yuav nram liab los ntawd na. Ntu no mas tsis yooj yim kiag li na, ntu no na. Haib kawg nkaus na. Seb tsis puas laib khub nrau cas mus thaij nej saib na, yeej hnov tias nrau tau hauv nplaum no na. Seb puas laib nrau cas thaij nej saib na. Cov nce hlo li no ntawd, seb tus daim mas nce tsheb zoo os. Tsis tshua nti os. Na, tus daim kheev nyob tsheb tsis ntshai os. Pais na, seb tsis nrau cas thaij saib na, nrau zoo saib xwb na. Nqis lias txoj kev no mus na. Cab nyuj nqis lias txoj kev no mus na. Ces seb txog tim kiag zoo cas na. Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no yog vas thib 18 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 na. Coj mej tuaj saib puab tso nyuj sib nraus nyob rau lub zos Naj Mooj na. Tuaj neeg tuaj txug zaum zawg li qhov mej pum no lawm. Tuaj neeg coob kawg nkaus li na, nag hmo lug nag ib hmos ces lub ntuj tha li ntxhoo ntxhoo li qhov mej pum no. Roob hav zoo nkauj kawg nkaus hab na, tuaj neeg kuj nyam nyuj sib nraus tuaj coob npaum nkaus li qhov nej pum na. Lub zos Naj Mooj no kuj saib raws kev kuj mis mis tab sis mas koj nyob peg qhov sab sab ces zog luj kawg nkaus li hab na. Kuj yog ib lub zog Hmoob, cov kwv tij Hmoob uas puab nyam nyuj sib nraus coob kawg nkaus nyob rau lub zog no puab hais li tuaj ua ib lub npom nyob rau tim no na. Yog lub npom zoo nkauj kawg nkaus hab luj dlav kawg hab na. nyuj nyob zom zaws li qhov mej pum no los cas seb tuab plag no seb puab pum muaj tej khub nyuj zoo li cas kuv mam thaij zoo zoo rau mej saib nyob rau hnub no na. Teeb yaj tus tab tom cab cab nqis plhuav li no, cab kiag tid tuaj lawm. Yog tus nyuj zoo nraug kawg nkaus thiab ces ib pliag seb puas muaj khub, mam coj nej mus ncig lawm ib tug nyuj dhau ib tug seb muaj. Tus no kuj yog ib tug nyuj me nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Kuj liab ploog zoo nkauj kawg thiab. Ub, khawb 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 av ntau kawg li. Tau zoo nkauj kawg nkaus thiab. Zoo nraug kawg nkaus txaus ntshai kawg li thiab na. No, xyov tswv yog tus twg tsis paub thaij ua ntej tso. Tus no yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab, ob rab kub mas tsis yooj yim, liab plaim xwb na. Tab sis yog thwb phab nyuj me na, tsis yog phab nyuj loj. Kub lab ploog xwb ntag. Nyuj nyob hauv zos no los? Nkauj kawg yom. Hom zoo nraug ib hom me. Tus no zoo nraug kawg nkaus li na. Koj tseem muaj zuam no na. Muab zuam de de thiab muab ntxuav ntxuav kom zoo nkauj zog thiaj phim nws qhov zoo nraug. Zoo nraug kawg nkaus os koj tus no. Zoo nraug tshaj plaws. Muaj ob qho cim thiab qho saum ntsov dawb, ib qho pliaj tseem me nyuam dawb dawb zoo nraug kawg. Phab no tsis yog phab loj no, phab no phab me tab sis mas txog rab kub thiab qhov cob xub ces yeej siv tau na. Seb pliag lawv puas muaj tej khub sib phim cas muab tso nrau, peb mam thaij nej saib zoo na. Koj hu cas? Koj hu cas? Teeb xeem yam nyob hauv no yom. Teeb Thoj nyob hauv no, tus nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab, nyob zos Nab Mooj na. Kub ces liab plaim no xwb, zoo nkauj kawg nkaus. Peb seb puas muaj khub mam thaij nej saib na. Tub dais tuaj txog khav mus no, dais khav kawg, khwv xwb xwb, nrau xwb xwb no. Yog Teeb Thoj na, Teeb Thoj tus, Thoj Yaj tus no tuaj txog kiag ntawm npom no khav kawg nkaus li qhov mej pum no. Nrau xwb xwb na, yog khav mus no na. Tus no ces yog tuaj txog piav yeev no ces nej pom xwb xwb na. Pliag seb lawv muab nrau tus twg mam thaij nej saib zoo na. Tej yog tuaj tag os. Cas pliag nrhav chaw khi zoo hnub tag. Mej mus saib kawg puag lub npom na. Pais kiag hauv xwb. Npom dav kawg, npom nyuj sib nraus mas dav no thiaj li os. Nyuj khi nplawg ntias ob sab npom no, npom dav kawg lawv lub npom no. Lawv lub thwj loj kawg thiab. Ib tug nyuam dub zoo nkauj kawg thiab. Npom loj kawg os. Tej zag os, tub dais, tsis zoo yam lawv hais pom npom ces dhia khiav, tsis zoo yam qhov lawv hais li. Nyuj nyob pawg lug no xwb, ib co nyuj zoo nkauj xwb na. Kwv tij nyob zos Nab Mooj no puab nyam nyuj kawg nkaus na. No ib tug dub zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Cob xub tag tag li no. Zoo nkauj kawg yom. Zoo nkauj kawg. Nyuj ces yog zoo nkauj npaum no xwb na. Nrog tas siab nrho, laib khub os, laib khub os. Nyob hauv zos no los? Nkauj kawg nkaus na koj tus no. Tsis yog phab loj tab sis yog phab uas laib nrau nyob rau peb teb chaws no ntag. Nrau kawg thiab. Pliag seb puas muaj khub nrau cas thaij nej saib na. Tub dais ua heev no, nqos mus khav mus no. Tib neeg ces tham pem zos no na. Tib neeg kuj nyob coob npaum no. Nrov xwb yog tsis yuav hais ntshai. Ua si tub li, tsis kais. Nrov xwb xwb mas no. Khav mus no. Tus no tij laug Laim Lauj na. Kuv twb thaij nej saib. Hnub no kuj cab tuaj no hab. Nkauj kawg nkaus. Seb puas laib khub nrau cov na, tus no nrau cab txog twg tsis xoom xaiv, tij laug Laim Lauj tus no na. Kheev sib nraus thiab nrau heev kawg nkaus na. Tej Laim Lauj tus no tsis kheev swb leej twg tus thiab ntag na. Ib pliag seb lawv puas muab cav khub tus twg nrau cas thaij nej saib na. Nrau saib xwb na, hnub no muaj nyuj coob kawg nkaus thiab, yuav lom zem xwb xwb na na. Ib tug nyuj dawb zoo nkauj kawg thiab. Phab nyuj ntsuag nyuj mos xwb. Lub zos no mas muaj tib co nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj mos mos ab xwb na. Tiam sis yuav thaij laib nrau cas mus thaij saib lom zem xwb hnub no. Peb cov nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj xwb na. Tus nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tsuas yog phab loj tab sis phab zoo nkauj, phab me kuj zoo nkauj kawg nkaus ntawm no. Kuj muaj thiab, kis nplog ntias li ntawm no xwb no na. Hais kawg thiab. Ib co nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj. Tus no zoo nkauj tas thiab. Tus no yog ib tug nyuj txho loj na, tus no tus nyuj loj na. Phab nrab na. Txho tus zoo nkauj kawg nkaus thiab. Thwb nyuj loj na, zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tsis thwb loj ib thwb kaas thwb nrab ntawd lawm. Dub dab dub tw daj tas zoo nkauj kawg nkaus li. Nrog tas siab nrho thiab na. Tej seb pliag lawv muab cav khub nrau cas thaij nej saib na. Tuaj txog ib pliag no lawm, tam sim muab nrau av. Xav nrau rau nrau ntej os. Nrau av ua ntej. Khav kawg nkaus, ib pliag seb puas laib nrau. Tau ib tog hli no tsis tau nrau li na. Cia seb pliag puas muaj khub nrau, yog muaj khub mas lom zem xwb na. Tus no ces hnub no tej zaum yog tus loj tshaj plaws hauv lub npom no lawm. Teeb yog tus no ces nyob nram zos no ces yeej tsis muaj tus khub nrau li na. Hnub no ces txiav txim siab cab tuaj no seb puas muaj khub nrau cas na. Hnub no kuj tham haum na, muab tij laug Hawj Yaj tus no nrau tsav paub li tus nyuj taub hau nplaum uas ib txwm nrov nrov nyob rau tsib rau saib na. Hnub no seb nrau cas, ib pliag no seb lawv muab cas nrau cas mus thaij zoo nej saib na. Tsav paub li tus lawv tab tom qhwv kub pem no na. Ces seb nrau cas na, txaus ntshai kawg li nkaus li thiab. Tsav paub tus tsis kheev tais tus twg thiab na. Tus no mas nrau peb caum no yeej thiab, cia seb npaj no ho nrau cas na. Tej nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Ntsuag nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Nej nyob Naj Mooj no los? Nej hu cas koj txiv na? Npliaj Yaj los? Npliaj Yaj Thoj yog? Nyuj hauv zos los neb yuav? Yuav los? Yuav twg los? Yuav twg los? Zoo nkauj kawg. Ib tug tij laug tus no. Koj hu cas tij laug? Tuam Vaj. Suav Vaj yom? Suav Laj yom? Tij laug Suav Laj tus no qhov tsis zoo nkauj yog lub taub ntswg kiag xwb os. Thaum me ntshe khi ntswg lawv muab chaws sab hauv yom. Tus no yog ib tug nyuj, yog xwb nyuj pham no kuv saib os. Tsis yog dig kiag tus no. Ob rab qau ces txaus ntshai kawg nkaus. No haib kawg tab sis mas loj tshaj plaws yom. Nyuj phaj tiag tiag na. Cab mus seb puas nrau cas na. Vaj Thaiv tus na txawm tas zog nrho na. Kwv loj ib kub heev kawg nkaus li qhov nej pom dai vias puas tas xwb ntag. Kwv vees kawg nkaus na, nrau vees kawg nkaus li. Nrau zoo tshaj plaws li na, npaum nkaus nej tus kub hle xwb na lauj. Tej kub nqa hlo xwb ces tshaj plaws no, tag nrho qhov yoov ntsauv no ntag. Tas tas li, npaum nkaus neb tus kub hle ntawd txawj tas li. Yuav yog hloov tau chaw kawg os. Tshaj plaws li. Kawg nkaus, nrau zoo tshaj plaws li. Heev tas tas li. Tus no yog ib tug nyuj kub cawm txho zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tus no tsis qhwv nab nplaum tso plhuav. Tus no zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Yawg hu cas los? Tooj Xeeb, xeem yom? Tooj Xeeb Lauj nyob zos Nab Mooj yom? Tooj Xeeb Lauj nyob zos Nab Mooj no na. Tus nyuj txho zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Koj tus no nrau nkawd tus nrad ces haum mas. Nrau nkawd tus nrad laij mas. Nkauj kawg thiab. Tus no tsis me os. Tus tod nej ntsia saib loj qhov twg, nyias ntsais ntawd xwb nyuj na. Nkauj kawg nkaus li na. Txho dub dab, txho pob muag zoo nkauj kawg nkaus. Nyuj yuav nyuj hauv tsev ne yom? Yuav los yom? Kub tib zog. Kub tib zog. Tus loo muab tso nrau Vaj Thaiv tus dub nrad na, tsis seb nrau cas na. Nyuj los xaus no lawv tsis tso lawm. Nyuj kub mas tsis kav, haib kawg nkaus li thiab ntuj.